Lestari Channel baundang jo lagu sasudah ko, ya. Di lagu ko lah sangaik panjang, kato itu banyak manumpuak, kito agiah sakateh surang. Kito tinggakan kandak dari Bungo Baru, kudo basikan ko juo, kito puta lengkok baliang-baliang, pintak buliah kandak balaku, kandak dari sanak kito Aia Putiah. Damali Mudo, Sarobangan, Datuak Layang jo kawan-kawan, lagu Bakandaan Kak Indang Kai Tanam. Tolong sampai bana ka mujanya jo lagu niko, manumpang kami jo lagu urang rumah, Pak Wo yo. Mila Kai Tanam kan ko juo. Kato Mila dulu, sasudah itu baru Bayu Tang Duko Dicimuik, sarato Sari Bintulu Channel. Basamo Bang Bai, itu lo kandak dari Pak Wo, jo kandak dunsanak kami nan lain basamo. Insya Allah kito agiah sakateh surang, ndak lapeh kandak kito sadonyo. Damali Mudo, kalasi ado pakai organ? Pakai organ lah nan rancak, ya. Agiah talempong saketek madun, ya. Ya, salamaik bagabuang, dunsanak kami di rantau yang monitor, Gustian Koto, Putra Salimpawang kan ko juo, Pakarai Buni Ape, ya. Diagiah indak beda, oi, kai tanam nan panjang. Dibari kandak nan dadamang di nan mudo. Diagiah kandak nan dadamang di nan mudo. Caro sarai nan da angaman damam nan kanduang. Apo lai sarai nan da salamonyo. Apo lai sarai nan da salamonyo. Dari Paguruan Minang, Datuak Jarobangan manumpang mujiannya di lagu Damali Mudo. Cuma bapantun ciek di mudi. Sipiciak daun sipiciak, nan kaduo daun jilatang, ya. Cadiak Damali Mudo lah manggaliciak, nan manjuang mamayutang. Icel nan kanduang baitu pulo. Oi, Bang Icel nan kanduang baitu pulo. Bia kudo Pak Wo di kandang urang lalu, di galanggang nan kanduang lidah jo kio. Di galanggang Pak Wo kanduang jo kio. Duo pasang lagu dipapanjang, partamo dari Papa Dini, dari Harimau Talaus, sarato Metan Papa Dini, rombongan Damir, metek di balakang lai bagabuang, Salibang CS, ya. Batanyo kabake kawan-kawan panguru ciek, apokoh lai buliah kito ka maapai muro mambaok tungkai tabu? Itu partanyaan Salibang CS, ya. Nan kaduo dari Damali Mudo, kato bajawek gayuang basambuik, makonyo dibaok Bukdes malam kini ko panguru Minang, dunsanak nan lai mandanga, sabab Bukdes ingin tahu nan ma nan pamboyannyo nan tibo di siko. Itu nan baliau ingin tahu sabananyo, ya. Indak ado sampik ati, lapang ati Bukdes mah, ya. Hop. Dari Salempau CS, tarimo kasih banyak ateh informasinyo, Panguru Minang. Nan kami heran juo cako jo Damali Mudo ko, ya. Bako marem lo malam kini ko. Nan biaso batua piti indak ka laku lo. Dari Panguru Minang, cuma saketek pasan kabake Damali Mudo, galak Bukdes malam kini ko jan Damali Mudo sangko galak manih, ya. Di lua nan bagalak, di dalam mangarumih ati lua. Antah kua nan tajadi di rumah beko Damali Mudo. Siap-siap sajolah, ya. Antisipasi sajolah Damali Mudo, ya. Taruih. Cimuik, cimuik. Sudah cimuik sari, sudah tu baru cibal kandak dari Baitang. Iko jujur batanyo kabake Damali Mudo, Cik Guah, dari Salempuang CS, sapa dapek jo Pak Uwo yo. Kalau model iko bagurau malam kini, biko subuah pagi lai ndak ka babungkuih kain jo asoi balang? Iko pertanyaan kami yo. Bu, dia sabananyo Paguno Minang, Salempuang CS ya. Dek lah galah, dek ulah tambik sajo tagaknyo. Kok indaknyo lah anyang ka muko ka basalam jo pambayuannyo nan barando ko yo. Ya, nan barando ko. Tu sabananyo ya. Taragak bana ibu basalam jo pambayuan, itu kecek baliau. Hop. Iko permintaan khusus dari Paguno Minang, mungkin sapandapek kito basamo, rancak Bu Des nan maju ka muko langsuang, yo. Iyo lai indak akibatnyo nan kami takuik ka Bu Des, tibo di rumah beko babungkuih kain Damali Mudo jo asoi, basuruah jo pai. Dima nyo ka lalok, kok iyo kajadian Bu Des, bialah kami tampuang di Paguno Minang, di tampek kami lah nyo lalok, yo. Lai ado suruah tingga di sinan. Babisiak bangecek lalu indak cigak sato kok wo. Batanyo lo kabake Damali Mudo ciek nan basobok di lapiak ita piliang ka batangkok, sia lo tu nan Damali Mudo baok, rasonyo ndak iko doh. Iyo. Tagerai rambuiknyo nampak dek kami. Dari dapek Anak Tupai sarta Bawali jo rombongan Putra Sujuak, lagu dipapanjang manumpang ka meja lagu tadi ko. Sabalum Sari Kate, Kate julah anak kami juo ka sana buleh dulu yo, dari Putra Sujuak, Damali. Anak cigak sampaikan ka Bang Icel, sabian ka Bang Ibawo, kalau nan pamboyan Bu Des ko ndak sorang nan iko ajo doh yo. Iko nan di siko di tampek lain ado pulo tu. Kecek ibu singkek anak cigak, jan dikurangi Pak, tambah cek liau. Cuma dari Salempuang CS pasan kabake Damali Mudo, ambo yakin, guys, mulai bisuak pagi ndak jaleh jalan Kayu Putiah dek Damali Mudo lai. Rintang babagai-bagai di heler sajo Damali Mudo lai, guys. Hop. Dari Pak Wali Situjuah, Putra Situjuah, jo Anak Tupai, pasan kabake Mak Etek ciek yo. Tu ah, lah tambek di Damali Mudo di balakang. Lah lupo sajo Mak Etek jo kamanakan kini yo. Tahu-tahunyo Mak Etek lah batukiak tabu sajo yo, Mak Etek yo. Hop. Dari Paguno Minang batua pasan kabake Damali Mudo. Kok iyo ado pamboyan Bu Des di siko, tolong bajalan Damali Mudo ka muko, agiah balajo pamboyan Bu Des tu yo. Ndak jaleh di Bu Des ma nan pamboyan tu. Ado mau tahu? Kalau manuruik pandapek kami, kawan, Salempuang CS, yo bana rembang mato bana Damali Mudo bagini. Dima ado lapiak, ado di situ. Lai tahu Bu Des tentang itu tu, Damali Mudo? Pasan Salempuang CS, oh. Bapasan lo Salimpau CS kabake Pak Pen Katiliang ciek, ya. Sajak pabilo pulo Mak Etek Jambang kini manjadi asisten di Pak Pen Katiliang, ya. Yo lah heran lo kami mancaliak kini, ya. Lah sangaik jauah kamajuan Pak Pen Katiliang, samanjak lah jarang bagurau, ya. Dari Juragan Ubek, Bang Andre Gido Sati manumpang di lagu nan iko, Bang Bos. Salam ka Bunguro nan di sinan, nan di Koto Iliang. Terutamo untuak Damalin Mudo, sia lo nan Damalin Mudo cari ka siko. Pasan dari Juragan Ubek, ya, Andre Gido Sati. Salamaik Bunguro Sumang Suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, manumpang kami di udaro, sangkian kami di Jambantun, jan lupo sapo dunsanak nan di lokasi. Dari tuan rumah karajo pokok Silabangga, Pak Pen Koto Iliang, tambah 10 taun lai, tantunyo sakali lai ucapan salamaik datang, salamaik malam, salamaik Bunguro Sumang Suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Dan tarimo kasih banyak kabake mamak dunsanak kawan Bunguro Tunggua Luak yang lah mamanuhi undangan dari Pak Pen Koto Iliang sarato Bunguro Cilik, ya. Ateh kehadiran mamak dunsanak, sakali lai kami ucapkan tarimo kasih. Maaf jikok ado kakurangan layanan dari kami selaku tuan rumah. Kato bajawek ka basabuik dari Damalin Mudo, kabake Andre Gido Sati Juragan Ubek ka diko juo, nan ambo cari ka siko ka galanggang Pak Pen Koto Iliang ko, nan marando ko urang Andaleh ko, ya. Hop. Dari Pak Katik, manumpang juo di Jenggia jo lagu niko, partamo tantu salamaik Bunguro Sumang Suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak dibak disisiakan, ndak digau bate. Nan kaduo, boo kabake Pak Jarong Sungai Baringin, talambek ambo tibo di sangaik sibuk, karajo ko baru salasai, iko baru sampai di siko, ya. Salamaik untuak anak cucu kito yang sunatan, samoga manjadi anak yang soleh, capek sehat. Amin ya rabbal alamin. Hop, dapek. Dari Situjuah, dapek sarato nan dupai jo Pak Wali, sarumpang bagang kawan. Naiaklah dari tapi sabalah tukang saluang tu, ah. Kalau ndak salah, urang Solok, namonyo wak nan lupo, raso-raso kenal wak dinyo, yo. Dari Bunguro Situjuah. Taruih. Baa bana lah kasabanyo Bu Des, ya, malam kini ko, ko pasan dari Damalin Mudo, tapi dek mancaliak pambawaannyo lah sasambok-sambok iko, ya, ndak tega lah Bu Des, pulanglah kami dulu, inggo ko guru kami, salamaik Bunguro Koto Tiga. Dari Bunguro Minang, Damalin Mudo, nambek pulang dulu. Oh iyo, lanjo pambawakan baa? Di rumah alun tahu iko lai. Hah? Tapi rancak Damalin Mudo patuah. Kalau pulang kecek Bu Des rancak pulang. Pado manantang biko babungkuih kain biaso. Itu nan katuju biko, ya. Dari Damir. Ambo kan itu namo antisipasi yang malano Salimpau CS, ya. Dek saking salingka gandenyo bukan Bunguro Minang gua, bialah ambo pulang. Beko terjadi hal-hal yang dak diingini beko, ya. Ya, Damalin Mudo, sarato ibu dari tuan rumah, betul di lapeh jatuh di situ bukan jadi, ya. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Oke, lanjut. Dari Situjuah nan kanduang, lah lamo kito Pak Wali dak basuo lai, lai bagurau di Situjuah malam ko. Bialah bana biaso nak basuo nan kanduang, nan lalang dari anjuang duo bamuncak, nan lalang dari anjuang duo. Ai bagurau dek Datuak Layang Pauang, di Salimpau lai ado lai, dek Duo pasan, partamo dari Niki Pungguru Baru, jadi papanjang ka lagu ko sampaikan bana ka bujanyo. Nan kaduo dari studio Pak Ali Jaromau, jadi papanjang. Siriang jo kandak Pungguru Baru, urang Solok nyo lah katai baliak. Dek lah lamo kito ndak batamu, lah sulik kito basuo, lah batuka apak anak salun dia. Dari Mak Cin, weh. Dari Mutia, Mak Cin, Jaromau jadi papanjang ka lagu nan iko. Sakali lai salam tatumpahkan nan basamo, salamaik bagurau sumam suntuak, salamaik sunatan anak cucu kito, semoga manjadi anak yang soleh. Dari Daimun jo Toke Pekaik, dari Sungai Beringin Babumbuah, ya urang Kampuang. Lagu dipapanjang, salam tatumpahkan basamo, salamaik bagurau sumam suntuak, ndak bibak disisiakan, ndak bigo bateh, dapek salam ko dari Daimun, sarato Toke Pekaik, dari Sungai Beringin, ya. Selamat datang, rancak ka muko sakali dah, ya. Dipapanjang ka lagu di Kota Ring. Lagu iko ando dai nan bamintak nan lai di Sungai Baringin, ando dai lai tibo nan lai. Ai dek baisi nan dek lai pulo. Di ma ado dek oi apak anak nan kanduang, lah 5 taun den lai dek marando lalai, sampai kini den udah marando juo. Damir Malano. Dari Selentong CS, Damir Malano, Papa Dini, dan sarombongan Baitam Bitulo, Harimau Talao, lagu dipapanjang, ya. Cuman saketek pasan kabake pangurau situjuah, di ambo lah lamo indak bangurau, lah lamo indak manambuah galanggang, barati nan tujuah ko urang Solok ko pangurau situjuah, lah lupo-lupo ingek ambo, ya. Tadi. Lah lupo sajo dah Amir dah jo ambo lalai. Lai kok takana dah gurau nan lamo lalai. Jo urang andaleh nan itu jano. Bia sakarek kato bajawek ka basambuik dari situjuah kabake Salimpong CS. Di kami lah lamo tu ndak bangurau ka luak nan tuo. Memang, ingatan kami kalau ndak salah, memang urang Solok tu, ya. Nan goyang-goyang gunting tu, itu nan takana kami, ya. Tadi. Oh. Cuman penasaran kami tu, Guru Situjuah, tantangan namo urang Solok nan di Gokok, sia namo nyo ko? Apokoh iko Eti Chan ko atau sia, atau Elin Solok, sia iko yo? Dari Demo Tetoke Pokak, dari Luak Musu, dari Sungai Beringin, jadi papanjang ka lagu nan iko. Sasudah Cimel beko tikam pulang di Mila, sakiro Mila katahui, ya. Sajauah-jauahnyo kami Mila dari Sungai Beringin, gua mancaliak Mila kamari. Baburu urang di Malalak ka pulang ari lah sanjo. Di kampuang jalan nan samak, di rindu jo Mila kami tibo di siko, ya. Kalau ndak salah ko, pasan dari Situjuah, ya. Iko Mama si Dadal, tapi ndak Dadal USA tu ko, Dadal Situjuah. Bia cak jaleh, wah. Dadal ni lah tigo gitu, ya. Dari Apus Saifuddin jo rombongan, Mak Cun jo kawan-kawan jadi papanjang ka lagu nan iko. Sasudah Cimel tikam di Mila, sasudah Mila cimik, ya, pasan dari Apus. Tadi. Batanyo kami aneh karak Situjuah datang, baapo-apo Dadal indak babao nedang, baapo ayah Dadal indak babao. Dapatang badan dadapan oleh ampia jatuah ka awali. Minta gambar dah, gambar juo lalai. Minta gambar dah, Andri, gambar juo. Oh, biasa. Dari Bang Dada sarato Daji Sek dawan jo rombongan USA lagu dipapanjang. Sabalum kandak dunsanak kami dari Bakumbuah Kateh Jurang Kayu Tanam, Kateh Lia baliak Sana Bulai, sangkuikan Uda Layang jo pantun dia. Badannyo sajo nan disuko lalai, urang Solok nan ciliak lai di atinyo. Usah paratian ajaib, ada barito bangicek, batagiah iman dari sagalo banda, batagiah iman dari dalam. Dari Daji Sek rombongan USA lagu dipapanjang, batanyo ambo kabake Mak Datuak ambo dari Padang Bawang ciek, apo gerangan yang terjadi di ndak sumangik nampaknyo malam ko? Pasan dari Daji Sek. Kato mintak dijawek, gayo cari sampai tu, yo. Dek lah lamo papa pun ndak batamu nan kaduo, rancak ka muko basalam kito, rancak ka muko papa basalam kito. Bia saba-saba den lai manunggu papa mun, malati ranggang ne dawai jo nan punyo, malati ranggang ne dari nan punyo. Rancak di muko papa mun kini duduak lalai, bia salasai ne dawai pamandangan, bia salasai ne dawai pamandangan. Dari Dakun jo Toke Pokai, lagu dipapanjang melalui ndak cigak kato Julah Lia, Mila baliak Sana Bulai, a nan ka diragukan masalah itu tu Mila. Kalau disabuik dari awal, Pak Pen kato Iliang di awak, itulah kaji manurun tu, murah mauruihnyo. Hop. Di balakang jo meja, oi, di nan pandai makan, pokok-pokok dangan salam ko. Jikok papen nan kanduang ka kito baco. Rang balaki nan kanduang suruah carai nan kanduang, lah bacarai papen nan pulo, lah bacarai nan kanduang jaleh sajo. Dari Togoro USA Dawan Jerman lagu dipapanjang, mancaliak Cimel tadi takajuik jajai, ya. Bak raso ado kakak ipar bagai di siko, ya. Atau bawakan di Cimel beko, ya. Baraji. Dari Dajisek Betulon Jarobohan USA jo dipapanjang, kato Mila Sana Bulai, jan lupo Mila iko tugas wajib di Mila sabananyo. Sangkuikan Pak Haji Pak Wo di jo pantun dia. Itu wajib Mila mandapek. Op. Dari Singgalang Seyo, Amka Koto Channel, jo manumpang monitor di udaro. Salam takumpah ka nan basamo, salamaik guru samalam suntuak, ndak bibak di basisian, ndak bingau bateh, tikam di urang dalih lagu niko beko, sampaikan ka bunyiannyo sangkuikan kami di jo pantun, jan lupo sapo dunsanak nan di lokasi, yo. Dari Debut sarato Toke Pekat Betulon Jarobohan Togoro Luak Nan Musuh dari Sungai Beringin, samo jo kandak USA kato Julah Mila baliak jo lagu niko, cuman batanyo ka kami kabake Mila, a piriak nan bapakai ka Mila, makin lamo makin semok Mila nampak di kami, saking rindu jo kangen kami ka Mila, kami runduik Mila kamari, ya. Taruih. Apak uwo nan kanduang rintang lai di muko, dah disek kurang jaleh pantun Mila sabanta ko. Laki denai atau baa tantang Pak Uwo tadi, tolong jalehkan Mila. Apak Uwo nan kanduang rintang jo api daki, hati denai nan kanduang tanyo agai. Hati denai nan kanduang tanyo agai. Hop. Itu makonyo ndak diagak inyo ati Mila, pasal ndak disek. Sobok nan Mila bapak Uwo pulo, tuka Pak Uwo tu jo Uda Uwo. Ha, tu ayo. Spesial lah untuk urang terkhusus ya. Dari Simona. Dari Situjuah dapek satu Pak Wali samo nan tupai, di Dajisek rumah di USA manyabuik Pak Uwo, ado Pak Uwo di siko pos, manyo Pak Uwo tu pun ndak nampak batang tubuahnyo tu ya. Nan ma baliau kini ya? Di ma baliau duduak? Iko nyo Pak Uwo ko dari Situjuah, cuman Aji Sek mewakili dia. Ate namo Aji Sek papanjang laju ka muko itu Pak Uwo tu. Pasan dari USA, taruih. Assalamualaikum dari Pak Uwo. Iko jujur ya, iyolah sabana anak durako den ko, apak di paudanyo. Aji Sek, dek Aji Sek baru tibo, baru kami lah malapiak sajo jago Aji Sek ya. Tanyo ka pangicil tu ndak picayo. Yo nak durako, nak duo apak, maje sampai itu dah nak ya. Hop. Dari Bang Dadang, rombongan di USA batua. Dari tadi Pak Uwo mangambang lapiak, baru ka muko Pak Uwo baru. Bang Icel lai nampak jo kami monitor ka muko Bang Icel yo. Baa sabana piti ko? Untuak si Mila sajo atau baa ko yo? Dari Demun Toko Tokai, dari Sungai Baringin, Batu Pulo, kato Mila Sara Bulai, nan kami yo bakandak lah Mila, imbau pulo lah Demun sayang tujuah pantun, dingin dari Sungai Baringin kamari mah Mila yo. Hop. Kami yakin, Pak Uwo, makonyo mangambang lapiak Pak Uwo di siko, kan dek si Mila badendang yo, makonyo Pak Uwo mangambang lapiak, pasan dari Sek. Dari Leceng, dari Bang Dai Putiah, jadi bapanjangkan lagu niko, samo kami Sungai Baringin yo, mancaliak Mila jo pulo kami kamari yo. Dari monitor kami rancak nampak kami dalam HP, basobok makin rancak nampak kami yo. Kalau Pak Uwo batua dari sektor Bang Biasa, memang mangambang lapiak sajak tadi, cuman Pak Uwo memang jarang ka muko, mewakili panyambung lidah dari Pak Uwo, anak cigak nan ka muko jak tadi, ya. Tadi. Hop, tunggu. Pak Uwo. Iya, kalau nan kini kan ndak ado piti kalua Pak Uwo tu doh. Kalau gurau di lapiak memang Pak Uwo mani duduaknyo. Tu anu Pak Uwo saganan tu lah, ya. Dari Yaisa tadi. Iko dari Apis jo dipapanjang, sasudah raga tanam kateh cumuk sana bulai. Pasan dari Apis bana. Taruih. Dangakan Bang Nane dadai mun sayang lalai, rancak ambo, dahulu indak neda sarupo iko. Dahulu indak neda sarupo iko. Dari DK Pagar Baru, jadi papanjangkan lagu nengko, tingkah beli cimuik, ya, samo jo kandak dari Bang Ari. Hop, dah jadi. Babisiak buo kabake Dajai sabanta ko, ya. Walaupun Mila banyak bana sarikatnyo, banyak yang iyo, di buo bak ibaraik mananti alang-alang putuih, ya. Kalau lah putuih alang-alang ko, kok lai ka kumparan buo panyo, ya. Tadi. Indak mambaco neda oi koran cabiak Dajai. Kini ko denai lah surang sajo. Kini denai nan kanduang lah surang sajo. Sayangi denai neda agak sakaciak. Baraso neda oi kasadonyo. Labiah baraso neda oi kasadonyo. Ah, tidak disebut. Cimel ada tu, kan? Ya, cimel, ya. Oi, dek pangabis-pangabisan, lai datang lalai, bagurau awak samalam ko lalai, bagurau awak samalam ko. Oi, ilmu dia pangabis badan batenggang lalai, ubek ka badan, oi, tibo juo lalai, ubek ka badan, oi, tibo juo. Kita diundang tadi, pesan dari Akang Betul Channel. Dari perantau jiran Kuala Lumpur, Malaysia, Masak Badan Sati, sarta Bundo Jerman yang sadang monitor, lagu jadi kapanjang, salam katumpah ka nan basamo, salamaik murah salam tutuak, ndak ibak di basisian, ndak binggo bate, dan binggo salam Masak Badan Sati. Dari Kuala Lumpur, Malaysia, tarik. Angka koto candang beda lai mandanga lalai. Dek masa bajo bundo dangakan pulo. Oi, dek masa bajo bundo dangakan pulo. Lah bapisah oi kati bareh jo atalo, nan tingga basakam juo dek ma, namun nasib dek basakam juo. Ya, dari Arif Firman menjabarkan diri papanjang, siap kakak ko babaliak ka Cibuik sana bulai, sabalum kito putar lengkok baliak-baliak tadi. Op, lah maju beliau. Mamak Pak Wali. Oke, basamo, ya. Basamo Mepet, di, ya, dua orang kita enam, ya, ya. Tarik. Tolong danga dek uda, dek uda ramai lo lalai, dek Pak Eka, dek Pak Eka, yo satawan dek Pak, nan dek dada, dek dada, tolong dangakan. Bia kasiah nan kasiah, oi, indak sampai lah kanduang, oi, anggap sajo deda, oi, kamanakan deda, anggap sajo deda, oi, kamanakan. Bapak Jun. Di papanjang ko agak sana mulai, sabalum Cibuik katai pasan dari Arif, urang dalih katai sana mulai, yo. Dari Maicun Lai Putiah. Hah? Dari Daar Cukia jo Pagoro Luak nan musuh pun yang sadang monitor, manumpang lo kami di Jaya, di lagu dari ko, di dalam perjalanan lintas Bariau. Salamaik mangurau sumangok suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak dibak di pasisian, ndak digo bate, dalam mangurau salam Daar Cukia. Tarik. Up. Baitu lo dari MK Koto Channel, Singgalang Sayua kan ko juo, sasudah cibuik buka 30 di sari, sampaikan pulo ka Bujayo. Tarik. Dek Mak Icun, Mak Icun, diai pun bialah kan, oi, bialah dek, oi, mandenang dek, bialah dek, dek, Ujuang pangka nan bakano jikok manusia lalai, buah di tangan nan maidokan memang, buah di tangan nan bakano nan maidokan. Masih dari Putiah Maicin Carobangan, sia namo nan badendang kini ko, yo, bak raso manangani ka taratak wak dinyo, yo. Dari Maicin di Putiah. Iya. Basabala Datuak Nomo, jo lagu Rusuah Pantai Baibo, yo. Dari Datuak Nomo, jo dipapanjang ka lagu ko sakali lai, salamaik baguru samo basutuak, ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak bibak diusisiakan, ndak digaubate, cuman izin informasi, nan badendang kini ko Linda Situjuah ko atau sia kini ko, ayo. Tari papanjang. Oh, Mak Datuak ambo, pasan dari Daje Sek, ya. Kalau Linda Situjuah tu lah maningga, tanyo ka Putra Tujuah kalau ndak picayo, ya. Oh, metek. Kato bajawek gayuang basambuik ko dari metek tambah 10 ton lai. Linda Situjuah tu maningga memang di tangan Haji Sek maningganyo. Oh, Metek Jambang. Suruah lah Mak Datuak tu ka muko, jan Metek jadi pion jo. Pasan dari Daje Sek Dermawan USA. Ado tigo. Dari Bang Herman jo Paguro Minang Parobangan, mulai nan cigak jadi papanjang, cubo pulo tikam di nan di tangah biko, jo indang ka itanan ko bak pulo kukuaknyo. Tarik. Bakato tarang Situjuah lawai mati makan duo, indak elok dado iko agaknyo nembak, indak elok dak ati sejan boiko. Ko indak bana nan kanduang kasih bajadi lo lalai, oi, angka badunsanak, oi, samantaro nembak, dari pambawaan, oi, kapanjang lah juo. Di Panyaleh di Bang Gadang, sekitar rombongan USA ka bakira, nan Linda Situjuah tu mati kecek, Petek, bukan mati yang sabananyo, tapi mati dalam hati Mak Etek Jambang dia. Cuman ibarat samua ko yo, samua ko walaupun dalam, ya, aianyo nan labiah, tapi nan setannyo banyak di dalam ko. Pasan dari Haji Sek ka bakeh rekan ambo. Tingga piliah dari rekan ambo, cimel nan ka dipiliah atau nan iko? Ah, pilihan tergantung kepada rekan ambo, Bang Dadal. Pilihannya adalah Aji, sagan awak, urang rumah awak di siko. Jadi sagan awak untuk manjatuahan pilihan kabake Cimel, yo. Salam spesial untuk kawan saparjuangan Amka Koto Channel, Singgalang Sayo kan ko juo, yo. Dari Bang Dadal, USA. Up. Sakali lai dari Masan Mariana Sati, Sirian jo Bundo, nan mawati Kampuang Pandan, Perantau, Jiran Kuala Lumpur, Malaysia. Sakali lai manumpang jo kami di Jaya jo lagu dari ko. Jan lupo anak biai, kamanakan Mak Safkan ko juo, urang Andaleh Pulau Naiak beko yo. Taruih. Baitu pulo dari Daerah Cukiah, jadi bapanjang ka lagu niko, salam spesial untuk dunsanak kami yang ado di lokasi di Koto Iliang. Salamaik untuk Bapen Koto Iliang, baitu pulo untuk sunatan cucunyo. Sakali lai mudah-mudahan manjadi yang soleh, capek sehat nak jo yo. Ingin bagabuang tapi kini dalam perjalanan jo. Taruih. Sarato Bundo Lewati Kampuang Pandan, kawan-kawan yang sadang monitor, naiak urang. Amin, go, gas. Dari Salim Pawang CS melalui Damir Melano, oh, dak Arcukie, kami dapek informasi dak Arcukie dalam perjalanan, apokoh dalam perjalanan dari kampuang ka Koto Iliang ko, kok lai kami tunggu, yo. Dari Damas melalui Mecin Jermang dari Putiah, jan lupo jatah Mila Pulau Naiak, jo lagu nan iko, sampaikan pulo ka kerjanyo. Gas. Nan dek masam jo bundo, tolong dangakan lo lalai, oi anak siga, dangakan pulo lemak, baitu dada onde sawalam. Oi nan lamo disegari, jan dikatanankan tuan, oi elok dicari sajo nan inyo lemak, elok dicari nan kanduang kini nan inyo. Masih dari Bukik Jarombongan jadi papanjang, baliakan kaset sabanta ka baliak sabalum puta lekok baliang-baliang, nan alun dapek jatah jo lagu barikik kito papanjang bagai. Baliakan kaset sabanta. Dek Mak Icun, Mak Icun, tolonglah dangakan dulu, bialah nenek dedang, dendangnyo dek Mak. Oi, angka koto dedang, dangakan pulo. Urang lamo Mak Icun nan dek dikanal, lalai elok dicari, dek amak kini gantinyo dek Mak. Elok dicari Mak Icun kini gantinyo. Bapasan Bang Dadal kabake Bang Jai, Jerman biasa. Cubo naiak urang rumah dan Bang Dadal nan di studio tu, sia namo tu, Mecun? Dari Mecun Jarombongan, Arif Jarombongan, Datuak, Bedulo Jarombongan, Ayu Putiah, sana buliahlah, ya, naiak nan iko baliak, ya. Ira baliak, sasudah itu baru bila, kok lai tangga jawab tu, Cibel beko urang rumah Dadal ka dikojo, ya. Atau dijual lagu nan lain. Bapasan Apis kabake Mak Icun. Lah baabi-abi Mak Icun jo urang Singkarak, bilah basuruah lo Kak Ira naiak di lagu nan iko yo. Biko tadanga di urang Singkarak, biko tabedo Mak Icun. Tari. Dek Mak Icun awak dulu laki urang Singkarak nan kanduang, oi nan kapatang dek kuda, Solo punyo lalaki, oi nan kini Mak Icun lah mako hao. Aro bana nan kanduang, oi ka dek awak nan kanduang, kiro urang lain juo nan balako dek Mak, kiro urang lain juo nan balako. Kalau Singkarak tu indak ado lai yo, indak ado urang Singkarak tu lah baabi-abi deh, Arif yo, indak ado urang Singkarak deh. Jo lagu barikuik lah kito papanjang up. Patuiklah Icun mangaku indak ado jo urang Singkarak lai, sabab lah tau Mak Icun kalau jo urang Singkarak tu lah bak umpamo maupuak sawah tagadai, pokok di awak asie ado urang yo. Jadi kito lapehkan kandak. Kito papanjang. Sari, Amka Koto yo. Pasan dari Arif Darmawan Putih, ya. Ka Apis kan ko jo kabake Pak Amir, ya. Kok iyo itu kajadian di urang Singkarak, kini baputa lai kok baliang-baliang ka dari ko. Lai ndak ka maupuak sawah tagadai pulo Mak Icun ko Uda Amir, ya. Iya. Oke, lanjut. Dari Singgalang Seyo, lagu dipapanjang sarombongan sairiang jo Mak Sampari Nasati Perantau Jiran Kuala Lumpur. Lagu dipapanjang manumpang kami jo lagu niko, santiang pulo kami di Jambantun, sapo dunsanak nan di lokasi tadi. Oi, dek Masam nan kanduang sarato bundo lalai. Oi, dek Damas nan kanduang jo kawan-kawan. Oi, dek Damas nan kanduang jo kawan-kawan. Indak biaso neda, oi, aso sajo nan kanduang. Dek Damas darah neda, oi, balaluan. Dek Damas darah neda, oi, balaluan. Pasan Damas malalui Mak Icun, tolong baliakan kaset itu baliak sana bulai. Sasudah iko kok ado papanjang kito puta ajo lai kok baliang-baliang lai, ya. Dibarikan dak neda, bundo lalai. Dek Damas neda tolong dangakan. Nan dek Damas nan kanduang tolong dangakan. Indak biaso neda, oi, aso sajo nan kanduang. Dek Damas darah neda, oi, balaluan lalai. Dek Damas darah neda, oi, balaluan. Ya, dek lah duo nan tagiliang, ya, papanjang jo lah ka lagu nan ko. Sasudah ko 30 dek Cimen lagu nan ko, baokan bana Dajai di Jambantun, dek taragak bana dek mancaliak goyang jo guntiang wayang. Bagi berikut dari Papa Ibun jadi papanjang ka lagu niko, kok iyo ka dituka lagu dio mamintak Cik Najil Budi, ya. Baokan pulo Papa Imun sayang di Jambantun, taragak pulo kami, ya. Tarago Mamak Imun ko badendang, ko pasan dari toke pakaik di rombongan dia. Salabiahnyo tolong bagoyang. Dari Saluang Tawuang CS, Datuak Maro Banso kini ko ka bagurau ko atau ka manangah saluang sajo kamari? Izin informasi tu, ya, dari Selimpong CS. Tadi. Danga bana nan tando dek Papaimun lo lalai, bakandak dibari duo, lai datang jo kawan-kawan malam ko. Kito baduo ndak oi minum racun Paimun. Anto dari surang dedan. Halo? Rusak ati Pak Uwo dinyo, alah tu Papaimun, Papaimun dio, Pak Uwo lah sapo yo. Kok ndak buliah Uda Uwo yo. Dari yayasan dan disek. Pulanglah kami lai, yo. Indak talok dek dakatik ko di siko jo kami. Sasudah itu kok tambah marasai lo maicin duduak di beko, yo. Kok bertahan juo kami di siko, yo. Dari Selimpong CS, dari Damir Malano, Mak Itam Papa Dini, mungkin sarombongan jo Harimau Talaut, jo kawan-kawan, yo. Salamaik urang nan tingga, dulu kami salangkah, tarimo kasih Tuan Rumah, mako dibali topeng kato tadorong, yo. Dari Papan Kedeliang, iko panyakik Amir Malano Salimpong CS, yo. Kalau ndak ado nan kanduang ni, ndak ado nan di ati ni, ni bagageh se pulang tu, yo. Cibo kalau ado, yo. Ha. Ambo jak jawek di urang azan subuah sajo pulang tu, yo. Up. Nan sabonanyo, Papen, dek talampau banyak nan di ati di siko, alah tapi ragu kami mamiliah, pado basangketo beko ancak ilia jo kami lai, yo. Makasih, Pak Dini. Yang sekali lagi terima kasih, Selimpong CS dari Terbah Metu Belo, hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Dari Dacukia Bapatun Ciek, tapuruak alah tagurajai, batang tabik urang gubalo. Alah tapupuak sawah takadai, nan ka manyabik urang juo, yo. Tabedo awak dinyo. Tari. Yalah, kito tinggakan ka indak ka tanam, saketek tu bari bacacah, gadang bari bumbuak, kito puta lengkok baliang-baliang. Basaba sabanta Mak Moi sarato Pak Wo, kito agiah dulu ko kandak patas 50 ton, kandak dari Datuak Lelo dari Aia Putiah Sitakuak, yo lagu Pakandakan Kak Indang Siriati, yo. Dari Datuak Lelo, Aia Putiah Sitakuak, patas 50 ton, salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, tolong sampaikan lagu ko bunyi dalam panarikan malam kini ko, yo. Langsuang dipapanjang dari USA dan Jisek, cuma bapasan dan jai sabanta ko, mudah-mudahan musim durian isuak marando dinyo ndak jo, yo. Ndak dapek durian runtuah lah, dah jadi sudah tu, yo. Dari Pak Wali Putra Tujuah sarato nan tapaik. Dek makonyo leceh tu nampak di urang Solok, kan dek ulah mekak makan pirik urang Solok, mako lai jilahnyo nampak di urang Solok, yo. Dari Datuak Lelo malalui Baitun jo rombongan dari Putiah. Lagu dipapanjang ulang pantun sabanta ka baliak, cuman ragu Datuak Lelo di balakang, sia ko nan mandendang kini ko, yo. Hop, dah jadi. Cimel, musim durian bisuak, yo, kok lai rancaknyo durian, kok lai ado jo rasaki, jan dibaok jo laki, yo. Tarumuak dadal nyo tu, pasan dadal tu, yo. Udah jadi diri ambo, rancak basalam, Datuak Lelo kini ka muko. Doakanlah pulo dajai, ai diri ambo dadang, ai untuang bisuak, jo Emlia pulo nedang, denai baduo jo Emlia ko marando. Dajai, Sermon USA. Cimel. Potang ko Amelia balaki, bako marando, tolong torang saketek lai, Mel. Pasan dari Dajai Sermon USA. Masih ampek tigo, ondeh beda ko statusnyo. Oi, antah apo nan malang neda, tibo dek inyo neda, baru balaki, kini lah marando pulo. Mungkin doa dajai nan dikabulkan dek Tuhan agaknyo. Betul. Pasan dari si Apis malalui Mak Jun jo rombongan dari Putiah, sasudah ama nyo miko tolong anak Amelia kateh jo lagu cimuikkan ko juo yo. Tadi. Mak Cun, informasi dari Bang Dadal Dermawan USA, tu ndak urang Sigarak tu, Mak Cun, urang Solok tu, yo. Dari Masap Badan Sati, pasan kabake Mamanda Arjuki, yo. Masaklah padinyo urang Jorong Jalikuah, patanangan dia. Masaknyo batangkai-tangkai, jaranglah buahnyo nan nampak. Kok dikana untuangnyo badan, sajak ketek iduik marasai, mangko tajua ka ranah Malako, yo. Dek biyai jo Mamanda Barek nan Sati, iyo urang Andaleh nan bisa, tacaliak dapek gurau Mamanda Arjuki, papanjangkan lagu dari ko. Tikam di urang Andaleh sasudah ko, yo. Dari Daja USA, Daja Sektor Bang Dadal, Dawan jo kawan-kawan, bapasan Datuak Layang, tadanga dinyo urang Solok, bakok si Rosa nan tabayang dinyo, yo. Ko pasan si Apis malalui Becun, kati nan badendang ko agak sanak bulai, sia namo nan badendang ko, baa pulo 53. Kalau buliah, jam itu ndak lancar komunikasi kito, buliah ndak kito saling berbagi nomor WA, yo? Dari Dajisek Jerman USA, pasan kabake kamanakan Piskan ko juo. Kalau saling berbagi nomor WA tu buliah sajo tu nyo, yo, ndak lancar komunikasi, tapi dengan catatan kamanakan manyampaikan ka muko, jan lupo pambali uang pulsanyo, ado ai. Beko nomor WA ado, paket inyo ndak ado jua ka dibalehnyo, yo. Dari Masap Barena Sati, Bundo Nalwati, Kampuang Pandan, Siriang Monitor, dan Singgalang Seyo, panaragaan kami jo Amelia Cinda jo, iko panaragaan kami dari jiran Malaysia, yo. Kato bajawek jo basambuik ko dari kamanakan, Apis kabake mamak ambo Dajisek ka dikojo. Asa lai pintak buliah ko Dajisek, yo, kandak balaku dapek nomor WA, a juo buliah dinyo bayia. Yo, jua urang bayia jo tu lo awak bayia. Aduh. Ah, juo lai kamanakan, mintak lah ka muko. Yo. Mintak ka muko, bawo HP kamanakan tu, yo. Agiah nomor cibuik. Ah, kalau ndak 50 ribu, jan namuah ndak cibuik. Yo. Yo, voucher 30 ribu 2 hari, yo. Au. Asa lai dicatat nyo Pak Jisek, tapi yo nomor asli wak duo kali lai ka jadi dikaluaan juo yo. Dari Apis. informasi ka rombongan dari Aia Putiah, ya. Kalau memang iyo lai asli, nomor diagiahan kabake Bang Hafiz juo, ya. Pintak buliah kandak balaku, diagiah pulo beko, ya. Kuah, karateh jo pena tulih sajo. Tadi. Jadi. Cibuik, kalau mintak nomor juo, iko ndak balaku untuak kamanakan ajo, jo, yo. Sia sajo mintak nomor, kalau indak ado nampak buktinyo, beko, sasekan ujuang nomor STM, yo. Asa nampak ujuang tu kok, baelok i baliak, batuan. Hah, ngeri tu kan, yo. Hop. Bapasan kabake Raja Sek, tolong sampaikan kabake Cibuik, jo Bang Hafiz ko jan rusuah lo. Iko pria sejati ko, pria paling jujur, yo. Den ko, yo, Cik Hafiz. Kalau iyo lai Bang Hafiz, ko pasan dari Mamak, tolong buktian, aku Mamak caliak ka muko wa, yo. Mamak caliak ka muko. Raso Mamak, Mamak ndak ragu jo kamanakannyo, yo. Hop. Tapi nomornyo alun ado lai, Pak Jesek, baa mambuktiannyo, yo. Tuli lah di situ, yo. Ah, tuli mon. Oke. Ah, tu, ha, nampak? Iyo, ha. Itu, iyo. Ambiak nomor dulu, salam sakali. Iyo. Aduh. Iyo, aduh. Iyo. Iyo, warna duo lai lagi, duo atau tigo? Ah, duo lai, iyo. Jadi. Iyo. Iyo, kalau itu baru kamanakan Aji Sek, yo. Kamanakan Aji Sek kan memang ndak ado nan takuik, memang pria sejati, yo. Kan lah ado Aji Sek, seandainyo nomor nan diagiahnyo nomor palsu, buka ayo indak tu, yo. Iyo. Salam hormat untuk mertua, salam sayang untuk anaknya, yo. Tadi. Nantikan dulu, tadi cek dulu. Pesan dari Malaysia. Dari Apis Darmawan dari Bukit, pasan kabake Pak Jisek, ya. Alhamdulillah, Pak Jisek, lai ndak paluto kamanakan Pak Jisek, kok amuah ko Pak Jisek, ya? Amuah ko, ya? Dari Gustian Koto tambah 10 ton ni lagu dipapanjang, manumpang jo lagu ni ko, tolong di ibu baliakan pantun tu baliak, ya. Sakiro apis kitawi kato bajawek dari Haji Sabang jo Esa, sering duduak jo papen ka teliang, yo. Kalau nan Cimui ko urang nan paling jujur sadunia ko, satu-satunyo wanita soleha, yo. Insya Allah. Taruih. Pasan kabake kamanakan Pak Adi Sengkek, Cimuik kan ko juo. Seandainyo sempat Cimuik mamblokir nomor Bang Apis, urang nan partamo ka Abang temui yo Pak Adi Seng, yo, akan kutuntut tanggung jawabnya. Gadang tanggung jawab dari Seng. Dari Zulhasni Putri Padang Somuik, manumpang di Inja-Inja jo lagu niko, monitor juo kami jurang dande. Salamaik baguru samo suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo sisiakan, ndak binggo bateh, dapek salam ko dari Putri Padang Somuik, yo. Op. Apis, kamanakan bayi, ya. Dek baru bagurau, pasan dari Pak Haji Seng, Jerman USA saketek. Hati-hati bagurau ko, hati-hati jo nak dendang ko, ya. Kini diagiah nomor asli, bisuak bisa-bisa diblokirnyo, ya. Hati-hati, waspada. Itu sajo pasan mamak. Iko gurau dunia namo ya, taruih. Jan ragu pulo, dek Apis jo anak amalalai. Caliaklah sajo, dek Apis contoh amanyo. Ai amanyo nan poleh, nan elok ko urangnyo. Ai jikok Apis, ai indak picayo lalai, tanyokanlah pagurau Minang, one ko agaknyo, kok indak tanyokan ka Dadal jo Dajai samalam ko. Iko pasan dari Apis ko, dari Seng, anak cigak manyampaikan ka muko, sungguah pun Apis pagurau baru, tapi mato lah bapakai mato kelereng ko, dari Seng. Talingo lah talingo kuali ko, muko lah muko tembok ko, ati lah ati apo ko ya. Jadi, asal indak baulah kamanakan dari Seng ko, insya Allah nan Apis tetap akan standby ya. Ndak ka jadi masalah ya. Yo, batua pasan kabake Apis dari Bungurau Minang. Batua kecek ama sabatang ko, kalau memang indak ado karajo aktivitas lai di Batusangka, yo ka Solok malalui Pis, mamanciang baluik malah di sinan dia. Yo, banyak di babaluik sinan Pis, yo. Kato bajawek di basabuik kabake macin caromakan dia. Mamanciang baluik lai namo tu. Pokoknyo ateh namo mamanciang nan Apis siap, ya. Apis siap, ya. Mamanciang sidat namonyo ko, alah ka namonyo. Hah? Cuman pasan apak kabake Apis, ya. Kok sampai duduak ka subarang Pis, bajadi ka Solok, kok bakandak baluik apak suak Pis, ya. Tolong tapati janji di, jan samo jo amanyo, janji tingga janji. Sampai kini ndak tibo-tibo baliak tu. Jankan baliak iduik, baliak masiak pun ndak tibo, ya. Carito urang, Apis oi ka didalam, nan elok-elok sajo Apis ka diambiak balai. Nan buruaknyo, itu hanyo omongan sajo. Kok nak tahu Apis, oneh jo laku amalan lai, di tigo luhai, kok nampak Sayang. Gusti anak Koto Bujang itu mandanga dari jauah lalai. Putri Padang Sambuik, diangkatkan lai pulo lalai. Oi nan dek Bundo, Delmawati dangkan juo. Di tangah malam dek bujang ati den rusuah lalai. Nan laki urang dek bujang tabayang juo lalai. Nan laki urang dek bundo tabayang juo. Dari Bencun Jeroboam, lagu dipapanjang, pasan kabake mamanyo sabanta ko, yo. Bilo ka ditapati janji, masalah baluik jago tuah, yo. Hup. Da Amelia Cina batanyo masak bareh nan sati sato Bundo Nelmawati, iyo kati urang Solok baliak samo jo kandak dari Bungo Minang, yo, bajuluk Bungo Aia Putiah, dima taicianyo tungkek tabu tu, tolong jalehkan. Jikok janji dek Mak Icun ka ditapati lalai, bialah ka Solok dulu, tapi jadi minantu ambo. Bisuak dibaokan janji ka Mak Icun kandonyo. Pasan kabake Mak Icun Sitakuak dari Pagro Minang, jan picayo lai Mak Icun dia. Janjinyo dari Datuak Piroza ajo sisuak lai, indak ajo sampai kini doh, yo. Dari Apis Bintulu jadi papanjang ka lagu nan ko, siap ama ko beko tikam di kakak pakai jilbab itam dia, sarikan ka dio, sangkian Abang Muslim di jo pantun dia. Ya, pas onan namonyo Sari Muslimah, boy. Bakandak lah dibari jauah, buah dapek lai tibo. Bukan nenek dacun nan mungkir janji, salah dek adiak dacun juo. Jadi baliak ko lah raso di bibia, Mak, ya?